morgun. Erum til hamingju, Stían. Takk. Þetta gaf þér hvað, annað sætið? Já. Ha. Gerði það. Þú sáttur við litla Já. Sáttur við junior. Sonin, juniorinn. Já. Ha. Hann er alveg að koma til, sko. Til svona 3-4 ár, það erum við best, sko. Það voru þið bestir. Já, held að. Það gott að hafa langtíma markmið. Margir Íslendingarnir, það fá aldrei svona langan tíma. Nei, það slengt, sko. Ef við taka það út, þá náttúrulega. Já. En hvernig hérna líst þér á þetta mót? Mjög vel, hérna, skipað mót. Já. Sem að fer vel knaparna og hestana og áhorfendur og allt saman. Já. Nú var ég að koma, ég ekki búin að sjá neitt hvað er búið að vera flottast hingað til fyrir utan þú sjálfur. Ég held að bara það sem er svo spennandi finnst mér hérna núna, það er svona opið, hver sigrar og hver fá hvaða sæti, sko. Já. Þannig að það verður mjög spennandi alveg fram á sunnudag. Já. Er þetta toppurinn á sunnudaginn hjá þér, þetta mót? Já. Já. Það er það og ég er bara búin að hugsa það alla tíman og bara búið að toppa hérna. Já. Ekki á norska meistaramóti. En nú bara hálfleikur og það ekki? Jú, núna hálfleikur, svo bara hvíld á morgun og sunnudaginn er slagurinn. Já. Ertu með eitthvað, ertu með hann bara í fjórgangnum eða varstu með tölti líka? Já, við erum með fjóruða í tölti með 767. Þannig. Já, já, þannig að vera nóg að gera hjá norska meistaramóti. Já. Hannes, með þú sagði hann okkur. Takk fyrir fjallið. Takk fyrir þér sjálf, takk. Og sunnudaginn. Já, takk. Jæja, Hafliði. Sæll og blessaður. Hvernig líður þér í Svíþjóð? Nú, bara ágætlega. Jú, jú. Hvernig hefur gengið? Það hefur gengið mjög vel. Já. Mjög vel. Góð stemming í liðinu? Já, hún annars hvort ekki að búið vera mikið samheldni og hópinn út af frábær og við erum búið að ganga alveg vonum framar. Já. Hún við erum hérna núna stödd í miðju skeiði og þar hún hérna með eftir tíman, hún hefur Gulla, Guðlumarinn, hún er með besta tíma 22.86 eftir fyrsta sprett og þetta er enda fyrsti spretturinn hennar núna í þrjár vikur, þess að hestum búinu við sundis og lofar góðu. Já, hún ætlaði að vera mjög varkvar, þetta er enda hennar besti tími og á hestunum. Segðu mér Hafliði, hver er hérna munurinn eins og á mótihaldi hérna úti? Þetta er nú svona, manni finnst vera svona mikil stemming með að liðan og svoleiðis. Er eitthvað sem við Íslandingar getum lært af mótahaldi hérna úti? Já, við náttúrulega getum ekki lært. Mér sýnst nú landsmót að hafa gefið til kynna við sem komum með svona útlenskt mót. Já. Og ég held að þessi að læra okkur hvernig við erum að byggja stemmingum kring og liðið vegna þess að ég var nú kallaður á fund liðstjóra Noregs og Svía í gær og frá mótsöldurum fengum við stóru og mikla þakki hvernig við höndlum svona stórun hóp og höfðum svona skemmtilega moral og mikla samvelli og svo ég held við sem að kenna þeim núna. En Íslandsmótið, það virðist ekki vilja koma nógu mikið fólk á þau? Nei, það er sjálfsagt að ég maður þor ekki maður þarf að vera vark á þegar maður segir eitthvað en þar erum við að tala náttúrulega okkar allra sterkasta móti í sportinu og ég held að þurfa að setja eitthvað svona meira kjöt á beinin, ekki bara hestkostur og þessi frábæru knapar sem við eigum. Ég held við þurfum að gera eitthvað svona til þess að búa til eitthvað skemmtilegt fyrir áhorfendur. Ég veit ekki maður, þannig að það ígrunda það vel. Já, maður tekur til þess eftir því hérna eins og í fjórgangunum, sko, það var öskrað og æft og flautað í miðri sýningu, sko, það væri nú sussað á fólk heima ef að það myndi gera þetta. Já, það er aftur á móti, eins og sé, hér er klappa fyrir öllum, alveg sama hversu slæm sýningar eða hversu góðar, þetta er svona mikið meiri kurtis í neyma. Já. Hér er ekki verið að baknaga eða baktala eitthvað, hér er allir voða glaðir og svona halda með hverjum öðrum og það kannski megum við að læra meira að vera ekki að nýtast alltaf hvort að þetta sé góður hestur eða slæmur hestur. Já, já. En það er semst bara, þú sátti við árangur til þessa? Já, bara mjög góð við náttúrulega komum með fjöldan allan á hrossum inn í úrslit, hvort það heitir bíúrslit eða afúrslit og það náttúrulega við hvern stegi, menn það er nú bara hálfleikurinn sem maður segir í bolti íþróttum og það getur allt skeð, en við erum að keppa hér við
tugmiljóna hesta, þetta er margfaldi heimsmeistar og norðurlandameistar og við náttúrulega erum alltaf að fara út með heldur veikara lið heldur en við getum gert á heimsmeistarmóti en það er engin afsökun, ég minn, þetta er gríðarlega reynsla og skemmtir fyrir þá sérstaklega ungmennin en ég að framtir fulluna að fá að taka þetta sér móti vegna þess að þetta er svona eins og fjórfaldi Íslandsmót, mikill lærdómur. Já, ég held ekki trublaði, hún er bara að hlaupa aftur, þannig 23.03, no improvements here. Still the fastest rider out of two heats, the 22.86. 20, and Siggy Oskarsson. Better team, Bruno Firis. 22.03. Yeah. All the sprinter. Better Bruno Firis. And the time for Siggy Oskarsson, 24.76, no improvement here. His fastest time is 23.49. 23. But it was already visible that it was not so fast as years before. So now we are waiting for the last of the finish line, and Toti was also valid. So we are receiving two more times for the senior riders in the second of the 250 meter race. Hurun, smá fjall. Við mig? Já. Hvernig haflega standur þig? Heyrðu, haflega er bara stórkostlegur einvaldur. Já. Finnst ekki betri. Nei. Ætlar að stoppa á því að detta það? Hvernig hérna hefur gengið? Herði, við erum bara ánægð. Það er margt gott búið að gerast og svo er svona sumstað bras en það er bara fylgir að vera í þessu. Það væri náttúrulega ekkert skemmtilegt þegar þetta væri bara Nei, spori. Ef við vissum allt þá værum við ekki hérna. Nei. Þetta er búið mjög gott og kannski það sem er skemmtilegast er bara hvað heildin er að gera sig vel. Já. Það er mikið hérna liðsheild og skemmtilegur morall. Já. Já, maður sér að það er svona góð stemming í liðinu og allir... Já, allir hjálpa öllum. Já. Og hvernig hafa ungu knaparnir staðið sig? Vel í heildina. Já. Þau eru misreynslu mikil og taugarnar eru misgóðar þegar það kemur að því að ríðin á braut. Já. En þetta er bara góð reynsla fyrir þá sem er að gera þetta í fyrsta skiptið og... Já. Já, já. Í heildina vel. En þá eru verið kannski fyrir ungu knapa og koma hérna og vera að keppa á... Já, ég meina þau eru öll að leggja sig fram, mjög veist það vera númer eitt. Já. Við ráðum ekki úrslitum, það eru dómararnir sem ráða því. Já, það er líka trublaði, alltaf nú að labba. Komandi sjökurum, ég get nefnt Gunnlu með besta tíman í dag, ég get nefnt trúlega Agna, við fórum að geta segja hérna á það staðfestu, sennilega með fyrsta gullsið í hendi, trúlega flófinn. Þá bræðum við sömu vandamálum og nú reynir á, úrstætt eru brotætt, þetta eru 5, ég er með 6, ég er með 7 hestar í úrstættum, það getur skipt, brotið brokk, spenna, hestur út af velli, skeifur fara undan, allt opið. Og þess vegna þurfum við að nota okkar skilsenni í þessar útfæðslu og fara rétt með góðri hugsun, góðri jafnvægi og vera eins vel undirbúin vegna samtala. Aldrei eins gaman en að vinna